ງາມໆ ນັ້ນ ສະຫຼັກ ການແກະສະຫຼັກນີ້ເອີ້ນວ່າ sculpture. Sculpture ແກະສະຫຼັກ. ຫຼືວ່າງານປະຕິມາກຳ. ປະຕິມາກຳ ແກະສະຫຼັກເນາະ. ໃສ່ກິນເຂົ້າເສີເກີນໄປແນ່ເລີຍ. ແລ້ວອີກຄຳສັບສຸດທ້າຍ ຄຳວ່າເຫຼືອຢູ່ເນາະ ຍັງເຫຼືອຢູ່ ເອີ້ນວ່າ remain. Remain ເປັນຫຍັງ? ແມ່ນ. Okay, finish. Jenny said that it is. ຄໍພະແກ້ວ ຄໍພະແກ້ວ Ancient. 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 ໂບຣານ ໂບຣານ Lotus. Emerald. Emerald. Buddha. Buddha. ນີ້ຍັງຕົວເອງ Buddha image. Buddha image. Buddha image. Buddha image. Statue. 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 Artifacts. Artifacts. Extend. Extend. Renovate. Renovate. Revolution. Revolution. In residence. In residence. Convert. Convert. Sculpture. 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 Remain. Remain. Ancient. Ancient. ໂບຣານ ໂບຣານ Lotus. Lotus. Emerald Buddha. Emerald Buddha. Buddha image. Buddha image. Statue. Statue. Artifacts. Artifacts. Extend. Extend. Revolution. Revolution. Renovate. Renovate. Revolution. Revolution. In residence. In residence. Convert. Convert. Sculpture. Sculpture. Remain. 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 The ancient. Ancient. ໂບຣານ ໂບຣານ Lotus. Lotus. Emerald Buddha. Emerald Buddha. Buddha image. Buddha image. Statue. Statue. Artifacts. Artifacts. Extend. Extend. Revolution. Revolution. Renovate. Renovate. ອ່ານຜິດຕະຫຼອດ. Renovate. Renovate. Revolution. In residence. In residence. Convert. Convert. Capture. Capture. Remain. Remain. ໂຕຄຳວ່າ remain ບົດຮຽນມື້ວານນີ້ກໍເຮົາກໍໄດ້ຮຽນໄປແລ້ວເນາະ ເປັນວ່າສິ່ງທີ່ຍັງເຫຼືອຢູ່ ຢູ່ໃນນີ້ ຢາບົດຮຽນນີ້ນະເນາະ ເປັນແບບພໍອ່ານໄດ້ຢູ່ບໍ່? ຄຳສັບນີ້ແຫຼະ ໄປຮຽນອ່ານເບິ່ງເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາມາເບິ່ງບົດສົນທະນານີ້ ກໍຢູ່ການຖາມແລະຕອບເນາະ. ຢູ່ໃນບົດຮຽນໂຕນີ້ເນາະ ຈະເວົ້າກ່ຽວກັບ ມັນຈະເປັນ ກ່ອນທີ່ເຮົາມ່ວນບໍ່ເນາະ ຍັງບໍ່ມ່ວນເທື່ອເນາະ ຕົວຢ່າງວ່າ ຄຳສັບທີ່ວ່າ I've never been ພວກນາງເຄີຍໄດ້ຍິນບໍ່? ນີ້ຂຽນໃຫ້ເດັກລົງເນາະ. I have never been ແປວ່າແບບໃດ? ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍໄດ້ໄປ. I have never been inside of this place as old and beautiful as this one. ໝາຍຄວາມວ່າ ໂຕນີ້ມັນຈະເປັນປະໂຫຍກຂອງ present perfect ເນາະ. Present perfect ມັນຈະເວົ້າກ່ຽວກັບວ່າ ໂອ້ ສິ່ງທີ່ເຮົາເຄີຍເຮັດເນາະ ມັນຄືວ່າມັນຈະເປັນອັນກາລະປັດຈຸບັນ ທຳອັນປັດຈຸບັນສົມບູນເນາະ ນະ present perfect. ຕົວຢ່າງວ່າ ໂອ້ ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍເນາະ I have never been, I have never been to ຊຳເໜືອ I have never been to Vietnam ເນາະ ເຮົາສາມາດເຈີໄດ້ເນາະ. ເວລາຄຳຖາມມັນເດ ຄຳຖາມມັນຕົວຢ່າງວ່າ Have you ever ແມ່ນບໍ່? ຫຼືວ່າເຂົາຈະຖາມແນວນັ້ນເນາະ ຕົວຢ່າງວ່າ No, I have never been ແມ່ນບໍ່? ອັນນີ້ແມ່ນຄຳຖາມ ອັນປະໂຫຍກທີ່ເຮົາໃຊ້ເວົ້າໃນອັນວ່າກາລະປັດຈຸບັນນີ້ນະເນາະ. ເຮົາສາມາດເວົ້າສິ່ງທີ່ເຮົາ